teman-teman, selamat datang channel ini di China. Hari ini aku mau menjual pentol bakar di desa China sini ya. Nah, sekarang aku mau langsung bikin pentolnya karena aku sekarang suka menjual yang bakar-bakar atau yang sate-sate begituan karena aku kan ada alat bakarnya, teman-teman. Jadi, menurut aku menjual bakar-bakar begini di dalam food truck juga sangat seru ya. Jadi, teman-teman ikutin terus video aku ya hari ini. Semoga hari ini jualan kami bisa laris manis. Ini daging sapinya kita potong kecil-kecil dulu biar nanti kita blender dia gampang halus ya. Ini kita campurkan, kita bagi dua blendernya atau halusinnya. Bawang putihnya juga dibagi setengah. Ini bawang merah goreng. Ini bawang putihnya aku taruh semuanya ya. Terus kasih telur. Ini kita gabung ya, taruh di tempat yang lebih besar dan kita aduk. Oke, ini sudah jadi semuanya. Udah habis ya, ini aku yang bikin sendiri teman-teman. Oke, sudah selesai. Nah, ini jadinya dua piring ya. Jadinya ini lumayan banyak juga, teman-teman. Ini adalah saus tiram ya, teman-teman. Ini saus tomat.
Oke, ini sausnya begini udah jadi ya teman-teman. Jadi aku hari ini juga menjual minumannya, yaitu pop es teman-teman. Kemarin teman-teman banyak saran suruh aku jual pop es, suruh aku jual pentol bakar. Jadi hari ini aku ikutin saran dari teman-teman ya. Hari ini kita jual pop esnya yang rasa coklat. Yang ini aku nggak jual ya hari ini. Kita jual rasa coklat. Aku yang pegang aja. Ya, Ma. Oke, kita keluarkan barang-barangnya, siapkan dulu. Ini adalah kita masak nyu rou wa. 对，还有炸鸡块，还有饮料。对，还没炸好，一会儿过来吧。我们刚来。这个是一个三块。对，这个一份五块钱。哦。开吧，开吧。你们什么时候开始炸呀？咱这开始炸，但是那个油还没有烫呢。嗯。嗯。 泡成饮料是吧？饮料是什么的？巧克力饮料啊，巧克力的，巧克力味的。买多少钱？两块吧，两块一杯。Ini kita kasih minyak dulu biar nanti nggak lengket ya. Ini sausnya aku nggak kasih sambal ya, atau yang rasa pedas. Karena aku tahu rata-rata orang sini tuh nggak suka makan pedas. Apalagi sekarang banyak anak kecil yang beli ya teman-teman. Karena kan sekarang mereka pada libur semuanya. Jadi anak-anak pasti nggak bisa makan pedas kalau di sini. Jadi aku sesuaikan juga dengan orang lidah di sini teman-teman. Dan hari ini kita jual di desa bibik pertama ya. Karena kita juga udah lama nggak jualan di sini teman-teman. Kita ganti-ganti desa ya jualnya. ，一份五块钱，然后这个有烤牛肉丸，烤牛肉丸，这个两个五块，牛肉丸几个？两个五块，对，五块钱，好的。谢谢啊。 Ini aku cobain dulu gimana rasanya. Ini
还有饮料，还有炸鸡块。灿灿要哪一个？5块，5块2。对，5块钱两个，你有两个是吗？要几个？两个，好嘞。尝尝，这个是我们印尼的美食，好吃。上次买过是吗？没买过。5块钱，爷爷。好，一个，两个，三个，5块了，好嘞，好了，谢谢爷爷啊。要吗，爷爷？我们印度尼西亚的美食可以尝尝啊。这个是5块钱两个，牛肉的和鸡肉，还有饮料啊，还有炸鸡块，可以尝尝哦。这边有炸鸡块啊，还有这里有这个肉丸，牛肉的和鸡肉的，2块钱，5块钱两个，这个是5块钱一份，还有这个饮料。5块钱2份，要两个哈。多少啊？20块钱啊。我多给你一杯饮料吧，给你尝尝我们印尼的饮料。你这个好了啊，谢谢啊。Wow, ini rasa bakarnya tuh udah keluar, wangi sekali ini teman-teman. Apalagi kalau dikasih saus begini, harum banget. Pertama kalinya aku jual pentol bakar ini. Semoga bisa laris habis ya. Ini sekarang nggak ada pembeli, kita tunggu saja teman-teman. Ayam gorengnya juga kita sudah goreng banyak. Minuman juga semuanya udah siap lah. Pokoknya kalau pembeli datang udah bisa langsung okay, gitu dikasih. Ini bahasa dia besar banget, kayak di kota ini loh. Ya kan? Iya. Memang ini desanya tuh termasuk besar loh. Desa termasuk besar dan desa sini ada bank, banyak restoran, banyak toko, teman-teman. Berarti kayak bukan desa gitu ya. Ya desa, tapi ya memang mungkin kalau di China kan udah maju ya. Maksudnya dia majunya juga cepat, jalan semuanya lebar-lebar. Dan desa sini tuh mana ada jalan-jalan yang rusak-rusak. Maksudnya kalau ada yang rusak pasti diperbaiki begitu. Ah, 江苏鸡腿新品上市，10元3个，立加1元赠送一个。鲜香味美。江苏鸡腿新品上市，10元3个，立加1元赠送一个。鲜香味美。Langsung minum habis ada ipar ke. Segar dan cuaca panas. 要什么？两份鸡块。好的。10元3个，立加1元赠送一个，鲜香味美。加高2个，能加点好。哎呀，比赛 ，Double C 啊，10元。好，谢谢啊。要这个烤的哈，还有一杯饮料是吗？好的，yang bungkuskan。江苏鸡腿新品上市，10元3个，立加1元赠送一个，鲜香味美，欢迎品尝。
好了，谢谢啊，我找你钱。好嘞。这个是肉丸，牛肉和鸡肉的，还有这个是炸鸡块，还有卖饮料。炸鸡块咋卖？这个是5块钱的一份，六七块。你给我来一份。要一份哈，好嘞。要放辣啊？啊，没有放辣。谢谢。香酥鸡腿新品上市，10元3个，荔枝盐赠送一个，新加入的欢迎品尝。来来来，那小孩一会儿弄来。15元。好了，谢谢。你要什么？等一下，这个是5块钱两个，5块钱2个，你给我拿4个这个呗。好嘞，不一样的味儿就行。好，我刷不一样的味儿。这个是一样的味儿，用一个姜。好，好，你放4块就行。好，谢谢啊。Kan seharusnya 5 yuan, dia bayarnya 15 yuan. Jadi dia beli ini pentol bakar. Berapa? Ini sudah kira satu lah, naya. Sudah kira satu lah. Betul. Di sini tu, tu ada yang ada tulang, kan? Ada. Ini adalah daging ayam. Ayam. Daging ayam. Ini adalah. Ayam. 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 Ayam.你都好了，给我给你包装好了。这个5块10块钱一共。这个是巧克力饮料的，我们印尼的。有个这多少钱？我看啊，这个是5块、5块、10块、12。好嘞，15块钱吧，超15啊！长点半也得长两块这块的。好，那都给你这个丸子吧。加两块这吧。啊，加2块鸡肉哈。好嘞。好嘞，谢谢啊。哇 ，segar。那样。Panas sekali ini teman-teman, ini kita minum yang segar-segar. Pas. Yau qi fen? Yang fen hao le. Tung hao a ye ye a. Hao le, xie xie a. Dao 5块啊。Dao 5块啊。好嘞，谢谢。找你15，你们俩人哈、啊，那找10块钱。这不是，找钱了，这不还不够吗？你这一份哎，一份两个，一人两个，对，一人两个。要包装吗？姐姐这样吧。炸鸡块儿，啊，是分雨季跟没雨季，10月份是到雨季了，也没钱下雨。
Ini orang jual tahu. Ini aku keluar ya, soalnya di dalam food truck panas sekali. Ada dua kakek yang lagi lihat adikku jualan nih. Nyo ifo chikwa shima? Ta 20岁嘞。20岁。对。是。谢谢啊。可以。尝一尝啊。放这边吧。来给你们尝一尝。一块儿你们可以先尝一个。好吃吧？这是什么？你可以给他咬一个。那两块。对，这个全是肉的，吃吧，给你们了。你有几个？啊，五块哈。谢谢啊。你们要什么？你的要什么？要这个吧。要一份几块？五块呀。五块。五块钱。给，拿着吧。爷爷给你一个尝尝啊。尝尝啊，那味太高兴了。是我们印尼的风格。味道还是挺好。挺好啊。刚才好吃吗？你尝尝呢？好吃，好吃，好吃啊！来，三份这个几块吧？三份没有了。咱就多少了？这个就一份，一份，一份这个吃这个的，吃牛肉丸吧。这个牛肉丸你要几份？两份吧。两份四个，那就先给你包装鸡肉。一份这个。那个鸡肉没炸出来，刚才。给老阿姨吃。我看一下啊，这个是鸡肉圈，哦对，刚好是我。好的。一块下来这么贵。是的。在哪块大几块里十块钱买不了这么久。是啊。你干什么？好了，谢谢啊。好吃，好吃。好吃是吗？你们喜欢吃。这个哈，可以。刚才吃了，好吃。这个在我们印度尼西亚叫 bentol， bentol bakar。好了，谢谢啊。这个是饮料，我们印尼的饮料，还有炸鸡块，还有烤这个肉丸 bento。就你说肉丸吧。五块钱两个，你要几块？就两个。你有两个，好嘞。好嘞，谢谢啊。我给你们尝尝饮料，给你们这个，你们可以尝尝。我把这个打开。这边好凉呀，我不敢喝。你不敢喝凉的？为什么？因为我的体温少，有点痒。哦，那你可以喝吗？他烧。哦，那你们不可以喝啊？对。那不喝了。哦，jadi mereka nggak minum, teman-teman。Soalnya aku suka mereka berdua deh, tadi mereka tuh berdiri sini lihat kami jualan terus. Jadi aku kasih dia cobain pentol dan minuman, tapi dia gak bisa minum, ya udah aku yang minum. Nah, gue cang cang, gue he ba. Ni men cao gu hao shen ti. Chi yao. Nah, gue jo he la. Hao he ba? Hao he. Ini apa yang buat ya? Ini kita di sini bawa ke sini. Ini yang sungai itu minuman? Satu bau satu bau de minuman. Oh.好喝吧，我感觉喝那个很相似。我也喝这个。好喝。今天生意很好。嗯。这个村里人多，人家这个村也有钱，你知道吗？对，卖了不少了。嗯。Sudah mau terjual habis teman-teman pentolnya。那个肉丸都快卖完了。嗯。他们没见过那个。对，鸡块也快卖完了。等下次咱们可以再多做一些。嗯。是吧？嗯。这边有卖饮料啊，这个饮料两块钱，有卖炸鸡块，还有这个肉丸本包，炸鸡块一份哈，几份？一份。
谢谢啊。元。对，五元。立即收款五元。好嘞，谢谢啊。长鸡肉你要吗？要多少枚？这个鸡肉就剩一份了，五块钱。多少五块。这个炸鸡，这个是炸鸡块，这个是肉丸，牛肉和鸡肉。妹妹吗？没有见过你。我们很少来的，我们来的时候应该你们上学。要一块鸡块哈。好，也点莫啥子巴西啊一样。